Uống bia mày. Uống bia. Chết không được. Trong mâm nó phải uống hết khoai măng. Em không biết uống đâu. Koj tus koj cov zoo nkaus tshaj plaws ib yam li khab nab li peb cov no a. Kuaj tej no muaj kab hawv. Nej los tsis muaj dab tsi, los txog kuv tsev nrog kuv tsham. Qhov no koj tiag na, cov no kuv haus me na, tsis hu koj ces txhob xav cas. Nco qab los tsev kuv. Hais los, ces kuv hais hnub no ua tsis tau tias ib yam tuaj koom sib ntsib. Ne, ua koj niam tsis paub hais na. Koj tsis haus.